yang perlu diperhatikan di motor Matic adalah ketebalan dari fendornya itu tipis apa belum, terus bagian dalamnya ini apakah sudah retak apa belum ya, itu pertama sekali. Terus kedua, ini kampas gandanya sepertinya ini udah parah banget ya, itu yang nomor 2. Nomor 3, untuk rollernya ini kalau sudah peyang dia mendingan diganti kawan-kawan ya. Nah, posisi udah pada peyang nih, ini wajib ganti. Jadi tarikannya itu kalau posisi begini geredek banget tuh, parah. Terus ketiga, ini posisi permukaan dari ini apakah dia udah legok atau belum, dan pasangannya di rumah roller juga perlu dicek apakah udah legok apa belum. Nah, untuk ketiga sekali adalah untuk keempat ya, nomor 4. Nah, ini kondisi pulih, apakah dalamannya sliding shiftnya ini masih main atau tidak, ataupun perlu penggantian grease di dalam CVT-nya ini. Itu yang perlu dicek untuk motor Matic pada umumnya. Jadi tetap nyaman untuk dipakai, tetap safe. Dan terakhir sekali kalau saya bilangnya adalah oli gardan, oli gear, jangan anggap sepele oli gardan. Selain oli mesin dia punya oli gardan, jangan sampai sepele dengan oli gardan. Itu sangat penting kawan-kawan, karena kalau misalnya oli gardan itu sampai kering atau dia bercampur dengan air rata-rata kalau posisi hujannya, maka akan merusak gigi rasio atau rasionya di dalam itu agak cepat kemakan, cepat rusak. Itu yang perlu dicek untuk Matic di bagian CVT khususnya ya. Secara umumnya ya untuk kondisi mesin jangan sampai telat ganti oli mesin. Oke, selamat malam ya.